Meme kanseri Türkiye'de ve dünyada kadınlar arasında en sık görülen kanser türü. En önemli özelliği ise erken tanı konulduğunda tedavi başarısının çok yüksek olması. Evre 1 erken aşamada yakalarsak %100 tedavi etme şansımız var. Bu nedenle meme kanserinde farkındalığın arttırılması büyük önem taşır. Kadınların kendi vücutlarını tanıması, düzenli kontrollerini yaptırması ve gerekli tarama yöntemlerini ihmal etmemesi erken tanı açısından oldukça değerlidir.